Nilip BJP Mondol asai hem along tongsekot pen mei ingnipon. Phai 25 Nilip MAC constituency keparlo Richomili tovar kongthom kachekok along pini Jangmi achiklo niphai 19 arni BJP Mondol asai hem along mei ingnipon. Nilip BJP Mondol atum pen bangso kachepatirpipon amei anerlo porphai 1 apor pensi mei pangchengpon. Kepachinipon ateng ke bangso amei kangnipon lake non kevangji Jangmi achiklo niphai 28 arni India Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong kevangji aphan armu chepaklangdun nangji aphansi Nilip MAC constituency keparlo a polling station tin pen kedunji aphan polling station 29 along tin polling station pen armu aphai enpon. Bangso amei kacharipon BJP Mondol ameiphu Bapuram Teron lapen chunbang Rilipson Teron atum pensi mei charipon. Kadokave Nilip constituency pen bang 60000 armu chetongdun pensi Prime Minister Narendra Modi kevangji arni ardi pidun nangji pusi mei along cheparaipon. Lasonsi Borjan polling station pen bang 200, Sangtilangso polling station pen bang 105, Risakhedi polling station pen bang 205, Upper Deigrum polling station pen bang 200, Deigrum polling station pen bang 105, Kasumari polling station pen bang 205 sose kaprek kaprek a polling station pen lakha pidunlo. Bangso amei along kachetongdun Nilip MAC Pabitra Rongpi, BLCC Chairman Vinson Ronghang, VDC Chairman Proben Tokbi lapen a polling station tin pen local committee ameiphu chunbang anparta Yuva Morcha, Mohila Morcha atum chetongdun pen bangso amei along ardi pidun. Tokolangso pen Biren Hanse report, News 7 North East. Ilitum tongsekot pen dak Nilip Mondol BJP Mondol asai hem along itum meeting kedun nang lahelo. Non kevangji tarik 28, 28 arni ilitum kachinghon-ai Prime Minister Narendra Modi kevangji a program along ilitum Nilip pen setame ongdung armu kachetongdun nangji itum pini chingvai ponlo. Itum Nilip pen setame bang 60000 sose amonit itum kachetongji aphansi pini amei along itum chingvailo lapen lason athak si itum polling station tin lapen arong tin ta laso meeting along ongdung armu kachetongji aphansi itum pini chingvai ponlo. Lahelo. Nangtum right an itum government pen itum endun nangpo, chedengdun thek nangpo, lahelo. Lasi kadokave Nilip arat aphan neli chiningri ke lahelo. Itum ning isipet pen dun nang, Nilip ke Nilip lo, si ilitum anuttin setame Nilip apharman itum matha nang, dan Nilip kosonsi pachingthurji ma, all round education pen danglok, sport pen danglok, culture pen danglok, dei, ilitum kedo kethak, ilitum status kosonsi itum parlu thekji ma, kosonsi padevelop thekji ma, laso aphan le neli chiningrilo kadokave Nilip arat aphan. Pole dolo pulo tangte ongdung kaprek kaprek party pen BJP along nangchepa-okdunji atum dopik lang. Non neliphan ta phone nanglo, lapu BLCC akehai along ta kaita phone nanglibomlo. Lapen o mondol president along ta vangbom, lasi APHLC pen ta do, lapen Congress pen ta do, ASDC pen ta do, lapen kaprek kaprek a-party pen ongdung arat BJP along chepa-okdunji aphan ke latum ke chesik ding si dolo. Nelitum si apor chipi thekthedet, lahai Prime Minister program dokok ajoine itum ta apor chelongledetlo, lasi lahai program kadokave itum sijil laplo pulo tangte, ladetlo pulote itum Nilip along ta isi joining program doji, lapen ongdung arat BJP along chepa-okdunji aphansi chesik ding si dolo. Ante laso ateng pulote pining kevangji along MP kilik along tame labangso BJP si khai konjong theklo pu nangli chinipon do. 100% Nilip along ke BJP haivekpo, lake manghu thai si avelo. Atheke Nilip along kachingthur nangtum theklongji media atum aphrang, ilitum aphrang asorkar atum Nilip aphan kopilo keklempi. Non nelitum theklonglo laso Chokihola tovar. Diha mintu pelane sorkar laso tovar barak thang. Tame non nelitum Nilip BJP haidet pen, lapen BJP sorkar vangdet pen council along, state along, lapen national along ta, central along ta BJP haidet pen ke itum laso tovar, ta itum nong kemesen pen laso tovar patang pilonglo, selam pilonglo, lapen aphrang aphrang itum homoisa thepi Koilamati bridge ta itum patang-etlo, non abang ke clear lo, lason thakthak Berabithi along bridge itum selam pi-etlo, Langsomepi along bridge itum selam pi-etlo, non Sarihuti along ta itum bridge patang-etlo, non puthot akimi a-bridge, Block along, block office lele ako isi a-bridge do, lapen block pen damtot isi a-bridge do, lapen Jongpha arong lele ako isi a-bridge do. Kethom a-bridge ka-sanction-etlo. Lasi laso akam ta nangtum media atum dam tame, laso akam non block along lele ako, kopu mi ante laso aroi Karbi Langso. Karbi Langso. Karbi Langso aroi along non bridge akam suli bomlo. Lasi lahai kachingthur amo theklongsi ongdung arat atum non BJP aphansi, BJP along chepokdunji lapen BJP a-government padoji aphan, puthot BJP kepahaiji aphansi neli along setame, arong tin pen, havar tin pen BJP along chepokdun atum do-o lapen BJP aphan kepahai ponji aphan keklem atum do-o. Lasi non dhu ke 100% BJP haivekpo. Kalang BJP along penang an kachingthur kedolo setame la hemso kepatang keder. Tangvekpo. Hemso ketangte do neli ta chini neli. Tuma, komat masi keklem ma lake case pi-etlo, already case pi-etlo lake alangtum jail setame jang, hem kangsam setame atum aphan pabeng nangkok. Lake ke hemso ke tangvek nangkok. Ajat pen non, non abidi pen non laso hemso ke tangvek nangkok. Pini tongsekot pen itum dak mondol, BJP mondol office along pini mei pado nangkok ke lahelo. Non kevangji tarik 28 anong chetangklong mate PM, Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong along nangkehumriji. Laso aphan itum ongdung amonit mate neli pen tame itum kachetongji aphansi itum laso chisi kachedang amei si itum pini dak pado ponlo. Lapen ningthelo nelitum pini somai kedo along tame penang an a local committee president secretary lapen Yuva Morcha, Mahila Morcha atum pen tame chingvai chingsai pen pini itum chetheklonglo. Nelitum bang 4000 sose amonit tame itum pachong aphan itum ning.